それではこれよりはグローバルセッションを始めてまいります。本セッションの司会は株式会社国際電気通信基礎技術研究所 ATR 経営企画イノベーション競争部担当部長辰巳真紀子様です。よろしくお願いします。はい、では、セッションを始めていきたいと思います。グローバルセッションということで、けいはんなで構築しておりますグローバルネットワークに、連携しております皆さんを紹介していくセッションでございます。まずセッションの、全体紹介としまして、ATR 代表取締役副社長鈴木博之さんより、ご紹介していただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、辰巳さんありがとうございます。ここはですね、我々が構築しているグローバルイノベーションコラボレーションネットワークの中から、4カ国の皆さんに参加をいただいて、セッションを進めていきます。これがですね、9月末現在でまとめた、グローバルイノベーションコラボレーションネットワークで、ゼロから始めたんですが、おかげさまで、9年ぐらい8年ぐらいですかね、もう1300を超えるところと連携をしています。強みはですね、海外のネットワークが強いということで、数としてももう580を超えておりますし、国数としても日本を除いても47カ国、日本を含めると48カ国ということになります。写真付きのところがございますが、これはMOU を結んだところで、我々中核連携機関コアパートナーと呼んでおります。コアパートナーズは、実は昨日京都リサーチパークさんと MOU を結んだので、現在19カ国42の機関と MOU と結んでおります。地域的にはもう世界中散らばっております。左側がヨーロッパ、上行きまして、それでずっと右の方に行きますとアジアですね。それから下に行きまして、北米、そして左側に行きまして中東 UAE ですとかエジプト、イスラエル、そして上行きますとケイハンナの大学であるナイソさん等がございます。で、今日はこの中からですね、4つの地域のコアパートナーに来ていただいております。まず最初がスイスネックさんですね、ちょうど左側の真ん中にございます。それから少し上に行きましてフランスのバルドワーズ、日本企業が最も多く進出しているフランスの地域でございます。シャル・ド・ゴール空港のすぐ近くですね。それから、ちょっと斜め右側に行った EU ジャパンセンター for インダストリアルコーポレーションですかね、いわゆる EU ジャパンセンターさん、ここは欧州のいろいろなスタートアップを日本に展示会等で連れてきていただいていると、こことも昨年サインをいたしました。今年かな。はい。それからインベスト・イン・ババリアですね、ちょうど左側の上にございます。今日はインベスト・イン・ババリアからそのスタートアップであるジャーマンバイオニクスさんですね、そのスタートアップに参加をしていただいております。このように非常に我々ネットワークを使ってですね、いろいろな活動をしているわけですけども、その中で一番アクティブなのがこの K-GAP プラスというアクセレーションプログラムであります。これは年に2回ずつやっておりまして、ちょうど今バッチ13を終了して12月にバッチ14を行うことになっております。ゴールはですね、日本の企業とのマッチングでございます。立て付けとしては3つのパートからなっておりまして、一番下の左側にございますローカルチャレンジというのがいわゆる参加のスタートアップを選出する過程でございます。だいたいバッチあたり15社から20社ぐらいを選んでおります。現在までに210社を選んでおります。おかげさまでこの過程というのはですね、今までいろんなコアパートナーさんから紹介をいただいてて、それなりの競争率で来てたんですが、最近はどんどん選出がコンペティティブになってきまして、現在 8%、7% と非常に選出も厳しく、皆さんとのパートナーを継続しながらしかも選んでいくという、非常に難しい選択を強いられている状況です。選出したスタートアップはですね、日本の企業とのマッチングをするために我々彼らの技術ですとかビジネスモデル、それから日本で何をしたいのかというのをしっかり聞いた上でですね、我々のネットワークの中から、これが良さそうであろうという企業を紹介していったり、あるいは我々のメンターの中がい
ろんなネットワークを持ってますので、この企業だったらいいんじゃないかということでどんどん紹介していくということをしています。デモデーを経ましてさらに5社程度を選んで海外のコアパートナーとこれは1週間海外に連れてまいりまして海外でのビジネス展開もサポートする、現在数としては81の企業をサポートしてきた、こういうプログラムでございます。はい、私の話はこれまでにしまして、実際、コアパートナーがどんな活動をしているのかということをこれから順番に紹介をいただきたいと思います。ぜひ皆さん最後まで聞いていただければと思っております。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。では続きまして、どんどん、コアパートナーの皆さんに発表していただきたいと思います。まず最初は、スイスネックスすいません間違えました。最初のプレゼンターはフランス・バルドワーズ県ですね、エマニュエル・デシューさんに発表していただきたいと思います。I'm sorry で2番目はい So yes so Yeah, second presenter is Emmanuel Deschu from Valdoise, France. Yes. So Valdoise is located near Paris. Yes. Well, ladies and gentlemen, dear partners, first of all, I would like to express my sincere gratitude to Makiko Tatsumi and Professor Hiroyuki Suzuki-san for giving me the opportunity to speak today. It's a great honor for me to be here to present the strength of the Valdoise territory and above it, to celebrate the long-standing partnership between Valdoise and Japan. So, sorry. So let me first say a few words about Valdoise itself. Located at the heart of the Paris region, Valdoise is a territory of 1.5 million inhabitants, directly connected to the world through its 3 international airports, Charles de Gaulle, Le Bourget, and Pontoise. It is an area with a long-standing industrial tradition, a highly skilled workforce, and a strong international dimension. More than 1,200 foreign companies are already established here. Valdoise is also a land of innovation and excellence, home to major universities, prestigious business schools such as ESSEC, and engineering schools such as NCA and CY Sergi Paris University. Together, they form a powerful ecosystem where companies, researchers, and institutions collaborate on the challenges of tomorrow. Looking to the future, our partnership with Japan is particularly important in emerging strategic sectors. Allow me to highlight 4 of them. First, I would like to say a few words about advanced air mobility sector in the Valdoise area. Valdoise is one of the world's most dynamic ecosystems in this field. Since 2021, we have hosted Europe's first experimental vertiport at Pontoise Airport, where companies like Volocopter, Thales, and Skyport are testing new eVTOL. In September 2025, the very first international engineering program fully dedicated
to advanced air mobility will open in Cergy-Pontoise, training the next generation of experts. This is a unique opportunity for international cooperation, and we strongly welcome Japanese companies and universities to take part in this exciting journey. Second is green energy and airport hydrogen. Together with partners such as Aéroports de Paris, Airbus, and Air Liquide, Valdoise is engaged in the decarbonization of the aviation sector. Large-scale projects are underway to produce and use green energy and hydrogen around airports, in line with the European ambition to achieve carbon neutrality by 2050 and to create the first zone zero-emission aircraft. Here again, Japanese expertise in energy and hydrogen technologies is world renewed, and we see enormous potential for joint initiatives. Third is the agriculture and the food of the future. Valdoise hosts Agoralim, a major national project dedicated to sustainable food supply and agri-tech innovation. Covering more than 175 hectares, it will combine agriculture, production, processing, distributions, and innovation through a fruit tech incubator and training center. With 1.4 billion of investment and 5,000 jobs expected, Agoralim is shaping the future of sustainable food supply in the Paris region, an area where Japan also has world-leading expertise and innovation. Finally, robotics and artificial intelligence. Valdoise is a hub for digital technologies, robotics, and artificial intelligence. Universities, engineering schools, innovation hubs such as the Nikola Tesla campus, and numerous incubators create a fertile ground for high-tech companies. Several innovative firms are already active in immersive technologies, industrial robotics, and AI-driven solutions. Here again, our ambition is to deepen cooperation with Japanese partners whose leadership in robotics is globally recognized. Before concluding, may I say 2 words about the long relationship Valdoise has with Japan. It is a fruit of nearly 40 years of collaboration and friendship. Since 1985, when Valdoise first established official ties with Osaka Prefecture, we have built a solid foundation of exchanges, economic, technological, academic, institutional, cultural, and touristic. This spirit of cooperation has steadily expanded, and today, Valdoise maintains privileged relations not only with Osaka, but also with Aichi, Saga, Kyoto, Hyogo, and Hoita. And we've got a special relationship with ATR as well, with whom we signed a MOU last year. This long history is also illustrated by the fact that Valdoise opened a permanent office in Osaka as early as 1999. And today, nearly 60 Japanese companies have already chosen to establish themselves in Valdoise, demonstrating the depth of mutual trust and opportunity that exists between our regions. The strengths of the Valdoise-Japan partnerships lie in both its history and its future. We have nearly 4 decades of friendship and collaboration between us,
and we are now entering a new phase, one that focuses on innovation, sustainability, and shared prosperity. By combining the excellence of Japanese technology and innovation with the dynamism of international openness of values, we can tackle together the major challenges of the 21st century: mobility, energy, food security, and digital transformation. On behalf of the Val-d'Oise Department and on behalf of the Val-d'Oise Development Agency, the CEVO, I would like to warmly thank you for your attention and for your trust. We look forward to strengthening our cooperation and to writing the next chapters of this remarkable story together. Thank you very much. Arigatou gozaimashita. Thank you very much, Emmanuel. 1999年にもう関西で、事務所を開かれて非常に長く、この京阪奈も含めて移り変わりを見ていってくれているバルドワースですね。今後も、連携を深めていければと思います。はい。続きまして、スイスネックス in Japan ですね。スイス大阪にございます、スイス領事館の方の、経済促進の、オーガニゼーションになります。はい。発表いただきますのは、ファブリ翼さんです。はい、ファブリ you speak English or Japanese? I will speak English. Okay, sure. Possible? Yeah. Thank you very much, Makiko-san, for the introduction. So nice to meet you, everybody. I'm Tsubasa Fabri. I'm Startup and Innovation Officer at SwissNext in Japan, which is the Swiss Consulate of Science based in Osaka. So if you think about Switzerland, you might think about our, famous mascot, Heidi, or maybe about our very delicious chocolate, and as well as our beautiful landscape with the Alps, the blue lakes, and the fresh air. And this is, of course, a part of Switzerland, and it's actually true. But we are here in Osaka to promote something else, which is actually the innovation that our country is producing, especially in the last 15 years, so which is like more than half of my age. Switzerland was ranked as the #1 innovative country in the world. And this is thanks to our knowledge and technology outputs, as well as the creativity outputs, but also to our world-class university and education, as well as our skilled labor force. And this is also joined together by a strong relationship between academia and industry. If you look at the patent applications per million inhabitants, you might notice that actually Switzerland is ranked #1. And although in absolute numbers, Switzerland is actually ranked #7th, if you look at the concentration, we are the highest in the world, and by far more than double compared to our rivaling countries. If you look also at the university rankings, you might have heard of MIT, Harvard, Stanford, but we also have our universities ranked in the top 30s. For example, ETH Zurich is actually ranked #7th and is #1 in many disciplines. We also have EPFL Lausanne and ETH Zurich in the top 100. If you also look at the startup spin-offs values from the universities, you might notice that in the first 5, we have 2 Swiss universities. And although we have a very number of startups, we also have a huge amount of good ones. So, and if you look at the values or the numbers of unicorns produced by our universities, are actually the highest compared to other institutions. I will just do like an example of ETH Zurich. This is actually my university where I'm from. And last year alone, we created 37 startups, which is a very huge amount. And these startups have also raised about 425 million Swiss francs, which with today's exchange rate, I would say it's about
$500 million. And this university is also very interesting because 93% of the spin-offs from ETH Zurich are actually still active after 5 years of funding. And this success is not like only thanks to the Swiss people, but more than half of the founders are actually from abroad. And we also have a very staggering participation from female founders, as well as mixed gender funding teams. One example of also our work, I would say, is the example of Arari Biotech, which was acquired this year by Taiho Pharmaceutical, which is a corporation in Japan. And by the investment of $1.14 billion, it actually made this company a unicorn. And this is also what we are trying to do here at SwissNext in Japan, is to try to bond Swiss startups with the local ecosystems. But these startups alone, like from universities, are actually first joined together by the Switzerland Innovation Parks, which are parks made to connect academia, startups, corporates, investors, and they are trying to bond together the whole ecosystem in Switzerland. And of course, Switzerland is a small country. We have a population of 80 million people. We also want to promote our technologies abroad. And this is where these innovation parks are connected to SwissNext, which is a global science consulate network based in the main innovation hotspot in the world. So we have offices in San Francisco, Boston, New York, Rio de Janeiro, Bangalore, Shanghai, Osaka. And actually, Osaka is the newest consulate that we have. And so since 2023, we had almost 50 startup camps, so 50 different startups coming from Switzerland to Japan. And we also conducted more than 150 startup leads, which were generated by us. And our work is to connect those startups with the local ecosystem. And of course, so this is actually our grand opening in 2023, but Japan is very important for us because by our reviews, actually Japan is ranked number 3 after US and Germany, where the startups want to go. So we are trying to promote as best as we can, and we're looking forward to future collaborations, especially also with ATR. Thank you very much. ありがとうございます。Thank you very much. It's very pleasure to hear that the Switzerland is very strong with deep tech, and we would like to continue the accept the Switzerland startups in the Kenya Plus program and support them to the business expansion to Japan market. Thank you very much. Okay. 続きまして、ドイツですね。ドイツ、私たちケイハンナではバイエルンと連携しております。バイエルンは東京に駐日代表部がございまして、そちらでバイエルン地方のバイエルン州ですね、バイエルン州の日本企業の進出もサポートしております。で、本日は、そちらのバイエルン州のスタートアップですね、日本に進出しておりますスタートアップをご紹介したいと思います。ジャーマンバイオニックさんですね、日本代表されております山下さんが、製品サービスを紹介してくれます。今日はブースも持たれてますし、実際の実機も持ってきていただいております。よろしくお願いします。ありがとうございます。ジャーマンバイオニック山下と言います。私ども名前の通りドイツの会社、ドイツのアウグスブルグという町に本社を置いております。先ほども少し触れていただいた、ケイギャップの、アルムナイというような立場になります。今回ちょっとご紹介したい製品が、世代が変わりまして新しくなった装着ロボット機器、国内だとパワースーツと言われているような機器です。
日本語以外の方だとエクソスケルトンっていうような外骨格という表現をされるものになります。我々、AI の取り組みを比較的長く、続けておりまして、機器が2020年からコネクテッドになっています。機器の利用状況がデータで見える取り組みを2020年から始めていまして、従来は装着者の安全面というところにフォーカスした AI アルゴリズムを取り組んできたんですけれども、この世代から利用者の動きによりフィットさせるような方向に AI 活用を進めてきているところです。ちょっと脳書きが多いのでスキップさせてください。装着している機器、ちょうど前に実機を持ってきているんですけれども、一番大きな役割としては腰の負担を低減してくれる機器になります。胸とか腕とかひと夏でバンと大きくなってくる子たちいると思います。腰の筋肉というのがなかなか大きく育てるのが難しいところ、人間の弱点だと思います。そこを負担低減してくれるような機器になっています。ちょっと偏った世界地図なんですけれど、ドイツの会社で欧州圏を中心に北米はパートナーさんに取り組んでいただいているところ、ちょっと光が見えないかもしれないんですけれど、日本から、アジア圏のお客様、というのがシンガポールが、ユーザーさんがいらっしゃる国になっています。スタートアップの支援プログラムに入ってはいるんですけれど、我々実は創業2017年でして、まあまあ長くスタートアップやってるねって言われるんですけれど、理由がありまして、年次とまではいかないんですけれども、改良を繰り返していて、今第7世代の製品になっています。この前に2010年から15年にかけて EU のファンディングでロボメイトというプロジェクトをやっていた大学研究機関10団体としてにやっていたプロジェクトのメンバーがこれをなんとか基礎研究やってプロトをやって世に出したいという思いで作った会社、そこから6回モデルチェンジを続けているというような会社になります。ドイツのダクサーさん、物流の、主にドイツ国内を中心にやられている会社さんなんですけれども、導入拠点数が2桁に伸びました。もうコピー&ペーストでいろんな拠点で機器をご利用いただけるフェーズに入ってきた会社さんです。タイムのマスクさんなんかでも、取り組みを進められていて、取り組みとしては2つ、論語とそろばんというようなところだと思います。装着する人の、日々の作業が楽になるという要素、もちろん一番大事なところだと思います。それに加えて生産性が上がった、効率が上がったというところで、経済的にもメイクセンスだよねというところで複数拠点に広がっていっているというのが、実態になります。我々の機器、ぜひ、ATR さんの奥のパビリオンのブースの中で、トライいただきたいんですけれども、利用いただくフィットするシーンというのが、3つの要素で構成されています。左からなんですけれど、重たいものを高さの違うシーンで、繰り返し利用いただくというのが一番機器としてはフィットするところです。お客様の7割ぐらいが物流の方々なんですけれども、コンテナからのデバーニングであったり、パレットで納品された商品を腰高のベルトコンベヤーへ投入してやるシューターと呼ばれるようなエリア、ベルトコンベヤーがぐるぐるっと回って、行き先ごとにソーティングされて、そこからカゴ車に積み付けてやるようなシーンというのが、一番広くご利用いただけているこの3つの要素、重たいものが高さの違うシーンで繰り返し利用されるようなところです。ちょっとぜひイメージで見ていただいた方がいいかなと思うんですけれど、機器としては重たいものを上げる、腰、胸より上の高さから下ろす、中腰のまま作業をする、歩行支援といったところの機能があります。またちょうど2年半前からですかね、ヘルスケアのエリアにも、参入しております。ちょっと一例なんですけれども、単体ですごく重たいもの、一例ではこの自動車のホイールなんかがそうです。一つ一つはそんなに重たくない、飲料水みたいなもの、これが
多分500ミリのペットなんですけれど、物流現場では12本1組12キロ、これが PP バンドで2個1にされて24キロで取り扱うようなシーン、一個一個は軽いんだけど集まると重たいようなもの、そんなところでご利用いただいている機器になります。カゴ扱い、段ボール扱いの商品が多いかと思います。今日本では運送事業者さんがコンテナからの荷下ろしを倉庫内のラインまで持ってきていただくことが多いかと思います。ただこれがいつまで続けられるのか、クエスチョンが残るところ、24年問題でドライバーさんを早くリリースしないといけないといった問題もあるかと思います。そんな中で将来的には無人トラックが倉庫に入ってきました。荷下ろしって誰がやるんだろうっていうのは一つ大きなチャレンジになるかと思います。このフロアでも何社かあるかと思うんですけれど、物のモビリティとして見たときに、一つ解消すべき課題感があるかなと思います。ちょうど第5世代の製品からになるんですけれども、防人防的対応をしています。ここも人手不足が大きく言われるところだと思うんですけれど、屋外で重たいものを取り扱う土木の作業がある、そういったシーンでもご利用いただいております。先ほども、倉庫会社さんがブースにお越しになって、いや実はちょっと困ってんだよねと言われたケース、非常に近いところです。その会社さんは、コーヒー豆が麻袋に入ってくるんだよね、これをバラ積みで入ってきたものを倉庫内に保管するのにパレットに積まなきゃいけないんだよね、すごい困ってるんだよねっていったシーンです。先ほどのようなカゴに入ってるとか段ボールみたいなカチッとしたものだと取り扱いが楽なんですけれど、ぐにゃっと崩れてくるような麻袋、紙体、なかなか負担の大きい作業だと思います。こういったシーンでご利用いただいております。ちょっと国内のご紹介があんまりできてないんですけれど、ドイツでは空港での手荷物ハンドリング、ようやっと空港8カ所での導入が進んでいるようなところです。国内でも改めて取り組みたいところになります。先ほどのちょっとリピートになるかと思います。論語とそろばんというところだと思います。装着者の方が健康的にお仕事をしていただくという要素、これと生産性が上がった、両立させることで機器の導入を広げていきたいというようなモチベーションになっています。一応今年の7月からとなっていたんですが、ようやっとボリュームの出荷ができるようになりましたので、ぜひお声掛けいただければと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。なかなか今後ますます必要になってくる技術だと思いますね。はい、ありがとうございます。では続きまして、本当に今日実機持ってブースで来ていただいてますので、持っていただいてますので、今日明日ぜひ、ブースの方訪問していただければと思います。では次はオンラインでのご参加になります。日曜産業協力センターさんですね、EU ジャパンセンターと英語では言っております。小沢さんがオンラインで、活動を紹介してくれると思います。いらっしゃいますか。はい、小沢さん、今日はありがとうございます。ありがとうございます。では、プレゼンテーションお願いいたします。はい、今画面共有させていただきましたが、ご覧いただけてるでしょうか。はい。はい、ではご紹介いたします。日曜産業協力センターと申しまして、こちらの方ですね、多数プロジェクトがあるんですが、主に、ビジネスマッチングを行っているエンタープライズユーロップネットワークというところが私を所属しているところになりますので、そちらの方を中心に、ご説明させていただきたいと思います。現在ですね、この日曜産業協力センターなんですが、日本と EU 間の産業協力の中核を担うという機関として、1987年に設立、その後、2020年より一般財団法人として活動を行っておりますが、こちらの方ですね、日本がメティ、経済産業省、
で、欧州は欧州委員会が 50% ずつこちらの方を出資しているという、どちらにしても、欧州のスタートアップス、企業、機関、エコシステムもクライアント、日本のエコシステムスタートアップス、企業、機関もクライアントという形で活動させていただいております。日本の東京が本部になっておりまして、ベルギーはあくまでも支部という形で行っております。で、今までの、経緯からですね、専務理事として日本のトップですね、も、両党体制をとっておりまして、EU 側、日本側、それぞれに、マネジメントダイレクターを置いているという形で運営させていただいております。で、こちらの方が日朝産業協力センターの事業概要として、こちらの方、3本柱になっておりまして、こちら、右3つですね、日曜企業支援事業、政策関連事業、日本研究開発イノベーションにおける日朝協力の促進としまして、こちらの方がそれぞれ3本柱として行動を行っております。で、今回ATR さんにお声掛けいただいていたのは、この研究開発イノベーションにおける日本協力の促進と日朝企業支援事業がちょうど重なるところで、親和性があったので、長い間一緒にプロジェクトを行わせていただいたり、あとこちらの方の事業に協力していただきたりという有効な関係を作らせていただいております。で、こちらの企業支援事業なんですけれども、エンタープライズヨーロッパネットワークといって、欧州委員会が欧州の中小企業、研究機関、スタートアップスに対してのビジネスネットワークを使って日本の皆様と、マッチングを行うという形を取らせてもらってます。で、後ほど、後からも出てくるんですが、ホライゾンヨーロッパといいまして、欧州最大の研究イノベーション枠組みのプログラムがあります。こちらの日本窓口も弊センターの方で行っていることからですね、この2つが重なるところでの、日本のクライアントの方、欧州ももちろんなんですけれども、そういった方に、マッチングのいわゆるマッチングのサービスを行っている、サポートを行っているという形になっております。で、先ほど前段で申し上げましたエンタープライズヨーロッパネットワークといいまして、こちら EN なんですけれども、先ほど申し上げたように、欧州委員会が欧州の中小企業の国際化、技術イノベーション交流を目的に設立した世界最大のビジネス支援ネットワークということになっておりまして、日本では我々日朝産業協力センターが唯一の参加機関となっております。で、翻って欧州なんですけれども、こちらの方、実は参加機関と呼ばれている我々がやっている活動、どうしても、どちらかというと仲人的な引き合わせ、橋渡しの形になっておりますが、そういったことを担う、参加機関と言われているところがですね、一国に一つというわけではなくて、各地域に一つずつあるという形になっています。なので、こちらの方、ご覧いただいているように、600以上のサポート機関、3000人の担当者が活躍しているネットワークの一員として、皆様の、サポート、マッチングサポートをこのネットワークを使いながらご紹介していくっていうところが特色になっています。欧州における EU の参加機関は主に商工会議所、あとは研究機関そのものが参加機関になっている場合もありますので、そちらの場合はですね、新規事業であるとか、あとはオープンイノベーションであるとか、そういったものの、質疑応答なんかですね、あと情報提供という点でもこちらの方ご利用いただけます。で、こちらの方どういった形で、サービスを行っているんですかっていうところは、こちらの方に3つの特徴として書かせていただきました。日本と欧州をつなぐ双方向サービスとして言いますのは、日本から欧州へという矢印ももちろんなんですけれども、どちらかというと先ほどの前段で申し上げた EN のそのスキームを使っているってことから、欧州から日本への矢印ですね、そちらの方で、シーズであったり、技術であったり、あとはそういったエッジの効いたスタートアップスと言われているような方々をご紹介するっていうのは、どちらかというと得意にさせてもらってます。で、どういった形でおつなぎするかというのは、ネットワークですね、先ほど申し上げたEN に参加する国は、EU 側から見た時の国際化っていうところを見ると60以上。で、欧州各地の600以上の参加機関に在籍するスタッフすべてイントラネットでつながってます。
なのでそちらの方のネットワークを使って、フィードバックをもらうようなインクワリー、質問を投げかけるであるとか、こういったものを探しているんだけどないですか、こういった方パートナーいらっしゃいませんかっていうのをこっちの方で使ってます。あとはデータベースですね。どなたでもアクセスできるデータベースがありますので、そちらの方にプロフィールがもう6000以上データ蓄積されてます。ただしこのデータベースは全て匿名性になっておりまして、特定される商品名であるとか会社名わからないようになってますので、一旦我々までに連絡をくださいという形になってます。で、本来の通常のお見合いと同じようにですね、我々が仲人として先方の仲人にプロフィールの持ち主ですね、聞いていただいて、興味があるということになったらご本人同士つなげるというシステムを取らせてもらってます。あと3番目、ビジネスマッチングイベント。こちらの方は日本では我々が企画主催をやっているマッチングイベントもちろんありますし、欧州のこの600以上の参加機関がやっているマッチングイベントも数多くあります。COVID 後は全てというかほとんどですね、ハイブリッドもしくはオンラインになってますので、時差さえ気にしなければ日本からも欧州の主催のマッチングイベントに参加いただいて、ネットワーク構築であるとか情報交換の場としても使っていただくことが可能になっております。で、先ほど申し上げたようにこちらの方ですね、欧州企業の製品サービス技術シーズを探して自社の新規事業イノベーションに役立てたいという方、こちらの方はどちらかというとこちらの方を得意とさせてもらっているということで、経営ギャップの方にも欧州から参加者を募ったりであるとか、そういったことも行っております。で、具体例としてなんですけれども、統括的にこちらの方ですね、ビジネスサポートミッションとして対日ミッションを行っております。主なセクターがバイオテック、デジタル、グリーントランジション、こちらの方がコアなセクターになってるんですけれども、毎年それ以外にもスマートファクトリーであるとか、あとはスペースであるとか、そういったものも単発でアドホック的に入ってきたりとかっていうのも行っております。例えば、私が、担当しておりますグリーントランジションを例に、挙げますと、今回の2月よりですね、EU の別事業である EU ビジネスハブ、こちらの方はセンターのミッションは16社来日に対して、こちらの EU ビジネスハブは50社来日します。50社来日のプラス16の66で、パビリオンを形成してプレマッチングイベントとしてオンラインミーティングセッションで、スマートエナジーウィーク、内の脱炭素展に66社を要した EU グリーントランジションパビリオンを展開して、その中でマッチングをしていただくっていうようなところをコアにしながら、いろんな方に欧州のその来日の、スタートアップスであるとか、あとクラスターであるとか、そういった方を紹介して、オープンイノベーション新規事業に役立てていただくというようなことをやっております。最後になりますが、前段で申し上げましたホライゾンユーロップとの関連性なんですけれども、こちら EIC と書いておりますが、こちらユーロピアンイノベーションカウンシルといいまして、どちらかというと、ですね、ヨーロッパのスタートアップス、有力なスタートアップスの集積機関と、見ていただいて構わないと思います。こちらの方の EIC アクセレレーターデータハブ、こちらの方が EIC の事業の中でもマーケットに一番近いところにあるコールと言われているものが全て集積されているデータハブです。こちらの方を、見ていただいて、ご興味のあるコールであるとか、そこに対する、コンソーシアムを組んでるんですけど、そこのプレイヤーであるクラスター、研究機関、スタートアップス、こちらの方にご興味がある場合は、ほぼスタートアップに関しても研究機関に関しても我々のネットワーク、先ほど申し上げたイントラネットでつながっているネットワークでおつなぎすることができる可能性がかなり高いところになりますので、こちらの方を見ていただいて興味のあるものを私の方までご連絡いただけたら何かしら、おつなぎのサポートができるかなということで、こちらの方のデータハブご紹介最後にさせていただきました。エンタープライズヨーロッパネットワークジャパン、またはこちらの、EU ジャパンセンターです。他にも日曜間の事業を行っておりますので、何か、欧州の、研究開発もしくはそういった新規事業ですね、あとスタートアップであるとかエコシステムにご興味のある方、もし何でもご興味がありましたら、こちらの方までご連絡いただけたら幸いです。今日はお時間いただきましてありがとうございました。小沢さん、ありがとうございました。
非常に、きめ細やかにサポートを、されておりまして、K-GAP の方でも連携して、EU ジャパンセンターから、ご紹介いただいたスタートアップの日本展開を K-GAP プラスでサポートしているというような、流れを作っております。小沢さんありがとうございました。では続きまして、先ほどから K-GAP と出ております、冒頭の鈴木の話にもありましたけれども、少し詳しく、K-GAP プラスについてご紹介しまして、今日はリアルに、K-GAP プラスのプログラムに参加しているスタートアップがプレゼンテーションを4社行いますので、その前に全体紹介を私の方からさせていただきたいと思います。K-GAP プラスですけれども、けいはんなグローバルアクセラレーションプログラムプラスの略でございます。で、この K-GAP プラスなんですけれども、けいはんなとついております。で、けいはんなで、スタートアップをサポートしているプログラムなんですけれども、2019年に ATR が始めました。で、ATR の方では基礎研究をずっとやってきているんですけれども、それだけではなくてイノベーションエコシステムを構築していこうということで、その一つの取り組みとしまして K-GAP プラスを行っております。でプログラムの特徴なんですけれども、このプログラムですけれども、スタートアップのニーズに応じて彼らが日本でビジネスを展開していくにあたってのビジネスパートナーを見つけるということをゴールにしております。で私たちはよくスタートアップニーズオリエンティッドなプログラムだというふうに自分たちで言っております。で、先ほどからプレゼンを順番にしていただきましたようなグローバルパートナーの皆さんにスタートアップを紹介していただいて、そして最後セレクションを行うという形をとっております。一つのバッジと呼んでおりますけれども、今バッジ13が終わりました。それは3ヶ月4ヶ月ぐらいですね。年に2回やっておりまして、夏と冬です。でオンラインでやっておりますので、海外のスタートアップは参加しやすい形になっております。でこれがバッジ13のスケジュールですけれども、5月の27日にキックオフをしまして、9月の10日にデモで成果発表を行いました。その間、どんどんスタートアップを、パートナー企業になりそうなところに紹介していって、うまくいけば B2B のマッチング成立ということで、活動をしております。でオンラインで B2B のミーティングを行ったりですとか、途中でイベントを行って、スタートアップが日本での活動を促進していけるようにサポートをしております。で最後、右端にスペシャルプログラムとありますけれども、これは今現在になります。で、普段はオンラインで活動しておりますけれども、今回は万博イヤーということで、スタートアップを日本に、来てもらいまして、9月の30日は夢洲で、30日は京都の KRP の方でイベントを行い、で、今日明日という、9月の30、10月1日、今日10月2日3日ですね、この京都スマートシティエキスポで展示と発表を行うという1週間のブートキャンプを行っております。非常に日本への展開に本当に真剣に取り組んでいるスタートアップ4社がこのスペシャルプログラムに参加しております。でこのバッジ13期ですけれども、この4社を含めまして15社のスタートアップが8の国から集まって3、4ヶ月のプログラムに、参加しました。ヨーロッパだけではなくてカナダですとか、あとイスラエルですとか UAE ということで、日本からも参加2社参加しております。で、先ほどから申し上げている4社っていうのは、スイス、こちらオンラインでの、参加になりますけれども、あとイスラエル、UAE、カナダ、この4社が、リアルに、スタートアップとして参加して、ピッチを行うことになっております。でK-GAPプラスですけれども、今まで2019年から始めまして210のスタートアップが卒業しました。先ほどプレゼンしました、ジャーマンバイオニックも、卒業生でございます。でトータル、25カ国から、参加しております。
で日本企業にこうどんどんパートナーを求めて紹介していくわけですけれども、参加期間中3、4ヶ月の間に1社あたり 8.8 社が紹介されます。非常にこれは高いですね。ですのでマッチングレート成功率としましても 65% ということで、皆さんにこれはすごいねというふうに言っていただけております。ですのでスタートアップの満足度も5分の 4.3 ということで満足度が高くなっております。こちらその25カ国ですけれど、本当に世界幅広く受け入れを行っております。で、前半でプレゼンいただきました、グローバルなパートナーの皆さんのネットワークに支えられての、プログラムになっておりまして、こちらコアパートナーですね。本日プレゼン、いただいたパートナーの皆さんも入っておりますし、こういったパートナーからスタートアップを紹介してもらっております。でディープテックのスタートアップ分野限らずに、ヘルスケアから AI からあとハードウェアのロボティクスですとかそういったところまで幅広く扱っております。で、65% のマッチング成功率と申し上げましたけれども、じゃあどんなところとマッチングが成功したかということを一例ですけれども、ロゴを並べております。ただ名前を出していただくのはちょっと遠慮されているところもありますので、実際はもっとございます。で私たちマッチングということで、もちろんうまくいけばマッチングが成功すればハッピーなんですけれども、そうはいかないスタートアップもたくさんございます。だけれどもどういうところを改善すればいいのか、何が引っかかったのかということを、紹介した先からできるだけフィードバックをもらうようにして、それをスタートアップに伝えます。そうするとスタートアップは自身でじゃあ次どうしたらいいかということを考えることができます。で、こういったところ東京にございます大使館ですとか、あと関西の地方自治体さんですとか、あと銀行さんですとか、いろんな方々に支えられて、メンタリングを行いマッチングを行っております。はい、こちらがメンバーになりますね。先ほど一番最初に冒頭に話しました ATR の副社長の鈴木がプログラムダイレクター、私がプログラムマネージャーをしております。あと ATR の担当部長中島と高橋の方がメンタリングを行っているという、あとメンターの方っていうのは外部の方もたくさん参加していますので、そのネットワークというのも K ギャップの非常に強い強みになっております。はい、こういったプログラムでスタートアップをサポートしておりまして、これからスタートアップにピッチをしてもらいたいと思います。はい、では私の説明はこちらで終了といたします。ありがとうございます。では最初のスタートアップですけれども、そうですね、最初はスイスのアバトロニクスですね。今日はオンライン録画の方をご覧いただく形になります。Hi, my name is Jayran Hezave. I'm co-founder CEO of Avatronics, and we are a Swiss noise cancellation company. This is how we started. We used a pair of noise cancelling headphones on an airplane, and initially we were really happy with how it was working, and then we noticed that when a baby started crying, we could hear everything. This showed to us that there are some limitations to the technology available in the market, and still this is the case that is happening in the headphones and the noise cancellation in general. Just to give you an example of what was happening with that headphone is humans hear between 20 hertz and 20 kilohertz. This is what you see at the very bottom. The airplane noise is loud, but it's band limited in terms of the frequencies. People speaking around you, it can reach around 4 or 5 kilohertz, so it is a little bit wider band. But when a baby starts crying, it reaches 8 kilohertz. Anything you put on your ears, a cheap headphone, your hands, anything, can passively get rid of the higher frequencies. Active noise cancellation, which is very popular today, is cancelling the noise with the exact opposite anti-noise. This also has some limitations, and everything that you see in the middle is something you can hear.
We noticed just with the software upgrade, we can cancel the frequencies remaining and have a really good experience. We started from consumer headphones, but today our technology and noise cancellation and noise management can apply to more than 2 billion devices in different categories. First, we have the hearables. This is everything and anything that goes on the ears. Different type of headphones, hearing aid, hearing protection, and even the popular AI glasses. These are the glasses that you can have, and they allow you to actually listen to music or, in a noisy environment, have a little bit of amplified sound and have speech enhancement. Also, we do microphone denoising, meaning any device that has a microphone for recording or call and communication in noisy environment can benefit from denoising and noise reduction. And the third category for us would be in-seat noise cancellation, basically for trains, airplanes, and cars. In the headrest of them, you can have some speakers that generate anti-noise and enable noise cancellation for the seats. The technology is a combination of signal processing and AI. Edge AI, everything is integrated in the processor existing in the different devices. We work with the OEM, ODM, and semiconductor manufacturers for integrating our technology and having it ready to be deployed. And the technology is patented. We already have 2 granted patents. We have a licensing business model, and we are already in the market. To give you some example of the projects that we are conducting today and generating revenues from, as I mentioned, there are in-seat noise cancellations. We are running successful proof of concept projects with airplane seat manufacturers, train manufacturers, and also automotive seat manufacturers for the road noise cancellation. We are offering reference design for OTC hearing aid. This is a new category of devices, normal looking headphones that have the functionality of hearing aid. They measure your hearing, compensate for hearing loss, and also enable talking to people one-on-one in noisy environments, basically denoising, whatever that is happening around you and just focusing on the speech. We have also had a really good project for a mining company providing a smart hearing protection. Again, the same thing in the noisy environment, get rid of the harmful noises, protect the hearing, and also enable talking to people around you. The technology already has been deployed in most of the popular semiconductor platforms, and it's ready to be deployed and licensed to manufacturers. And of course, we are working on a lot of different headphones and devices with our technology, hopefully would be in the market very soon. We are also involved with some Japanese players and looking for more partners, customers, and also investors in the area to benefit and, have basically our technology in more and more products offered to the Japanese customers. So basically that will conclude my presentation. I want to thank you all for listening to this, and also thank everyone involved in KGAP Plus and ATR for giving us this opportunity and successful, what we all consider a successful market entry and to the Japan. Have a good rest of the day and bye. アバトロニクスでした。ありがとうございました。はい、続きましてカナダのスタートアップに移りたいと思います。バイオエロですね。ラジャさんがプレゼンピッチしてくれますけれども、バイオエロ、そうですね。BioAero. I need to speak English. Sorry. So BioAero is the digital health company which developed the very innovative platform for the
the new digital health the solution. So please. Arigato. Thank you so much for having us here and this opportunity. The platform that we have developed is basically using artificial intelligence and machine learning, deep tech, LLM models, everything in the realm of classical computing. Using that, we have built an ecosystem of AI-driven technologies which allow us to monitor patients and healthy individuals in real time. So one of the biggest problems with all the technologies that we have, they don't have the capability of doing real-time monitoring and analysis of patients, their data. For example, mental health patients, heart failure patients, they have to wait. They have to go to a lab, give their blood sample, and then the testing has to come in. So you have to wait for a week before the results come in. Same thing with their blood pressure. So right now we have 2 devices which are already Health Canada and FDA approved on the market, which we use for 24-hour ambulatory blood pressure monitoring and for ECG monitoring and heart failure monitoring. We have used some of these platforms now to develop something for mental health, and we call that the BioMind. The reason we are working on that is that 1 in 9 individuals right now over the age of 45 have some type of mental health problem, specifically around the area of decline in cognition, dementia, Alzheimer's disease, most of which are because of the mental stress that we have in the society today. And then in the aging population, there is a big problem because of loneliness, aging by itself, which leads to dementia and other things. And Canada and Japan are 2 countries which are, this is a global problem, but these 2 countries are specifically facing this more profoundly. The AI-driven technology that we have developed, it allows us to collect genetic information on the patient and combine that with the wearable data that we have from our existing wearable devices and some facial recognition programs that we have developed. And so we integrate that genomic wearable data and use that for monitoring the cognitive health of the individual. And so this allows us to provide real-time feedback, and we are calling that as Sensei Reku, which monitors and provides guidance. These are some of the features that we are able to collect, some of the data points, and then on the right-hand side are some of the AI-driven platforms that we are using for collection of this data and the analysis and integration. We have developed it in terms of a gamified version so that it's user-friendly and more interactive. And some of the games that we are using, they allow us to develop a cognitive baseline of the individual day 1. And so this can be a healthy individual or a patient. And then we monitor them over a period of time to see if their mental health is improving or it's declining. And so all those data points we use to develop a bioscore. The bioscore allows us to classify people into different categories and develop how we are going to, a management plan for how we are going to manage them over a period of time. And this is interactive. It allows the individual who is using the platform to continuously talk to the interactive platform that we have developed, Sensei Reku. Some of the global partnerships that we have, which have allowed us to develop this and move it forward, especially in Japan, are with the Osaka University, with Professor Ishiguro Sensei, who is working with us on integrating these into his avatars and some of the humanoid robots that he's using. Then the pilot projects for actual testing in patients is something being developed with the Juntendo Medical School in Tokyo. And then we also have some UK-based, Europe-based partnerships with the King's College, Oxford University, and also in Quantum Basel in the Switzerland Basel area. That one is mostly focused on how we can move from using classical computing to quantum-based computing. And then there are some industry partners that we are working with as well.
So we developed the technology. The prototype was ready earlier this year, and now we are in the area of doing a beta testing of the prototype and its validation, especially with our Japanese partners and the study that we are doing at the King's College. And we are looking at a Japan and Canada-based launch of the technology early next year, and then maybe based on the feedback, the clinical approvals from FDA, Health Canada, Japan FDA, end of next year or early 2027 for a global launch. Arigato, thank you so much. This has been an amazing experience. Thank you to KGAP for all their support, and if anybody has any questions, I'll be happy to answer. Thank you very much, Raja. Yes, they are doing running a booth there. So yes, please feel free to contact them. Okay, so the next startup is Carverim. So Karchika, it's your turn. So the Carverim is developing a very innovative the CO2 recovery system using algae. Yes, to purify the urban environment. Yes, so please start your presentation. Thank you. Greetings, everyone. Myself, Dr. Kartika Gobi from Carverim, CEO and founder. And myself, I'm a scientist turned entrepreneur. So we are basically a climate tech startup. We are using the nature-based solution, that is using the microalgae in our CBF panels to capture the carbon and other air pollutants and release the fresh oxygen. And we are utilizing the biomass to produce high protein. So we all know that the urban air quality is declining year by year, and people are facing allergy, bronchitis, and sick building syndrome, so they have to take the medications for antihistamines on a daily basis. And the traditional air filters in the market does not have any capacity to capture the carbon dioxide or release the fresh oxygens like the trees do. And in our urban spaces, there are limitations for planting a tree and maintaining it. And apart from that, we are also having a pressing need for alternative vegan proteins. So we are introducing our patent applied product as a solution, the Carverim biomimetic facade. We call it as short CBF panels. So per square meter of CBF panel can capture 52 kilogram of carbon dioxide and release 25,000 liters of oxygen. So when we compare in a natural system, 1 square meter of CBF panel is equivalent to 2 mature trees' annual carbon sequestration, and where we human needs only 550 liters of oxygen per day. So these CBF panels can go with building interiors and exteriors, and it helps in converting the carbon dioxide and produce the oxygen by simple natural process, that is algal photosynthesis. So let me explain the process here again. The carbon dioxide from the ambient air or flue gas sources is captured and channeled into the CBF panels. And from the CBF panels where the microalgae grows, they do the photosynthesis and convert these emissions into biomass and oxygen. So the biomass, we are not stopping right there. We are converting this biomass into high protein, creating a circular economy. Omega-3 oil, which is highly priced, high protein powders, etc. So we have developed our own AI-powered data monitoring and report management system. So the clients can retrieve the AQI data from a web and mobile app. So these are typical use cases. We have industrial solutions in larger scale, that is biofacades, building integrated models, and commercial solutions for the indoor spaces as well, like air forest, and community solutions like bus stations, as well as pure air tower, and home solutions, that is benchtop models and desktop models. So these are some of the use case features. And this is the air forest that we are introducing as a plug and play solution, where it is equivalent to 15 mature trees, air purification and oxygen production capacity.
and it also help in improving the human work conditions, especially in corporates and all. So this is the pure air tower. It is especially designed for Middle East countries where we come from, like UAE, because the hot, arid climate is not supporting the plants. So this is our team. Myself, Dr. Kartika Gobi. I did my PhD from UAE University. And Mr. Adil Saif is our founder and chairman and Sustainable Development Goals in UAE. And Rahul is our CTO and have wealth of experience in green building solutions. This is our another global team. And we have key advisors, Professor Jibu and Professor Tawfiq, Professor Kalei Selvi from different universities, Karuna Institute of Science and Technology, and UAE University, as well as Tamil Nadu Agriculture University. So these are some of the annexure pictures for the community stations like EV stations and bus shelters and park benches, which is turned into an oxygen parlor. Thank you so much for the opportunity by KJP, and we are actively looking for collaboration from Japan and introducing our pilot projects in Japan market. So we are welcome to initiate any kind of discussions further, especially with the UAE team. So thank you so much. Have a great evening. Thank you very much. Yes, very valuable and necessary technology in the future. Okay, so the last startup is of the Wonderfish from Israel. So James is coming to the stage. Wonderfish is developing the tuna, the innovative tuna, maguro, with cell culture technology. Yes, please. Thank you very much, and it's great to be here today. Thank you to KJP and ATR for this wonderful opportunity to present what we're doing in order to save the beloved maguro as our first product. As you can well see, there's sushi, sashimi, nigiri, something that's slowly disappearing and will disappear from our oceans, and even if before it disappears, is becoming less healthy. And I'll explain to it in a minute. So my name is James Amihud, and I'm the CEO of Wonderfish. So we've got a very experienced team, as you can see here. Our VP R&D is a postdoc from MIT. The three other ladies are from the prestigious Weizmann Institute in Israel, and also with experience in one of the top meat companies, cultivated meat companies. So we've got a lot of bandwidth here in the development. So what are we actually doing? We're doing fish without fishing. What does that actually mean? We're not competing at all with the fishing out there. On the other hand, there's hardly any aquaculture, less than 1% in the field of bluefin tuna. So there's a lot of place to live side by side, especially as the oceans diminish. There's an over-demand and an undersupply. Why did we choose the bluefin tuna, the maguro? For the simple reason that it's a very high-priced fish, and there are a lot of margins, especially for such a new technology that needs a lot of innovative, I would say, bioreactors and equipment. It can go for at least $100 to $200 a kilo, and we can do not only the toro part of the maguro, but we can also do the akami, the ochoro, and a lot of different parts, and we can even do new versions as well. Sorry about that. So the reason why we did it is not only, as I mentioned, the oceans are diminishing, but on the other hand, the fish out there contain a lot of mercury. Already some of the countries have stopped giving children canned tuna. But not only that, there are microplastics that are becoming a big issue today as they form in and pass the blood-brain barrier in our brain. On the one hand, they're pollutants, they're pollutants, there are a lot of different things. And what people are looking for is a relatively low price, constant supply at all times, and a shorter time to market with extended shelf life. And that's exactly where we're going. So this is our second prototype. We've got a third prototype already that we've done tasting events already. We've introduced to major companies. We've got a tasting panel. We've got a chef panel as well.
And so as we move forward, we're getting more and more input into it, and we've got a few patents to go with it and climbing. So what is the actual technology? We've taken a sample from a bluefin tuna, one sample, that's all. And that sample is basically muscle cells and fat cells from a bluefin tuna. We proliferate them in a bioreactor. We add plant-based food-grade material, and then we make it into something very simple, into what's called a saku block. And the saku block means that at the end of the day, the restaurants don't have to dissect this whole enormous fish of a few hundred kilos. It saves a lot of costs here, and it, as I mentioned, it's got extended shelf life. So you're probably asking yourself, okay, great, okay, diminishing oceans, mercury, what are the health benefits here? So to tell you honest truth, the real major health benefit is a reduction in the incidence of congestive heart failure. Not only that, on the left-hand side, you can see a big study done in Frontiers that actually quotes and shows the benefits of bluefin tuna, but what we add to it is something very special. We reduce the amount of saturated fat by 40%. We increase the vitamin E levels. We can already today, we've got omega-3, omega-6 levels comparable to that of the toro, the most fattiest umami part of the maguro. And of course, protein and others. So there are plant-based versions of tuna. I just tasted it the other week. They're not very nutritional, of course, and therefore they're not really that tasty. On the other hand, there are hardly any people playing in the field of cultivated seafood, and especially in the field of bluefin tuna. There may be one or two companies, and one of them is Marua Nichiro, that is actually moving forward, a Japanese leader in fish in the world. Our model is a B2B2C. We do the production, we provide the technology, we work with the companies to fine-tune the product per local market. They'll do the distribution and the manufacturing. And at the end of the day, our focus is on the Asian market for a lot of reasons, but first and foremost, from a food security and food sustainability perspective. That's key, but more than that, there's a lot of need for quality, protein, and seafood as the population increases and there's more demand for it. There are a lot of environmental aspects here, benefits. I don't have to go into them. I think they're probably clear to everybody as well. And we're looking in Japan specifically for partners. So it can be partners all the way from the actual production of the cells, that there are a lot of innovative techniques that go in there. On the other hand, all the way down to distribution, a design partner for manufacturing, for testing out the market, and more. So to sum up, what are the key aspects that we're actually providing here? We've got a lot of know-how and capabilities and other cell lines. So I talked about bluefin tuna. We've got cell lines in yellowfin, of course, and other cell lines that we can use our knowledge to make. We've also got deep-sea-like capabilities. What does that actually mean? That means a lot of the other companies have spent an order of magnitude more money than us, and we are 2 to 3 times faster than those our direct competitors. We got IP and growing also in the field of AI that is now going to be coming out shortly. And more than that, we've got a lot of in-house capabilities, know-how on the sensorics and on the media, cell media, and more. So if you look at the vision, the crystal ball, and there are countries already that have said that 10% of all food, meat and fish are going to be actually from cultivated sources. This is something here to stay and something that's very, very much needed and is going to be much more mainstream as we move forward. So thank you very much, and I appreciate it once again. And if you've got any questions, I'll be happy to answer them afterwards. Thank you. Thank you very much, James. Yes, these are the 4 startups. So very, very seriously looking for the partner in Japan. So please contact them. We are happy to connect you to these startups. So
K ギャッププラスは今後もスタートアップの支援を続けていきますので、どうぞご支援よろしくお願いいたします。ではこのグローバルセッションはこれで終了としたいと思います。ありがとうございました。